TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Assam kacheraikomji aputhak semepi pu pen District Disaster Management Authority, DDMA lapen Assam State Disaster Management Authority, ASMA atum pen Nilip along awareness campaign padopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarva Sikha office adung along rat atum aphan klardak pen chikli tomon mate lahai akesung pen koson pensi chepajokdun thekjima mate kacheredun thekjima lahai alam klardak pen Nilip arat atum aphan Sir Rajiv Kro ahin pen thanmum tekang. Non angton alamthe arjupon sinang. Nilip Chokirla pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Kuno itum Nilip area an ke temon the pute penang an house damage hem kaheno do do, ting pon plang tho, chainong ithi ta do, current kaheno kuno ba lang temon arve jang opo road damage ta do, penang an damage do. Lasi lahai aputhak loge loge 24 hours angbong hedi ilitum circle office along sitame birta nangpale nangpe apamo sir thanlo 1077 along sitame call do, toll free lo, than birta damdelo. La birta iknon thana, local thana tame lo, emergency non temon thelo, 2-3 din aphi lake call ipu kalilo. Loge log si jar birta sa circle office, mondol hadak sitame pale nangpo, notuba DC office sitame 1077 sitame call nangpo. Ajo 12 baji, 1 baji 24 hours lo, open lo. Lasi, jara kesung sitame, nang laso si nangram nangthekpo. Lasi, mo pen, alangli a-team, Rajiv Kro and a-team atum, lamkha nangpaklanglo, koson son si chere mek doni ma. Lasi, kadokave aphanta je chiningrilo, je laso lamkan pen, asapso itum kachere mek kedo aphan charlipon, lapen nanglitum dak pen rong dampo, rong ta than dampo, je laso aputhak je koson son si mo, temon the ba pine emergency lo ponte birta pale. 1077. Ha, 10 to, hello, punai. Hello, punai. Ha. Hello. Hello, hello. Ha. Nang girlfriend phone kiching kiso. A girlfriend kiching ko. Hello. Oh, hello. Oh, disaster management. Oh, dak jo. Oh, lapu jo. Oh, dak, dak, dak. Dak jo. La thana adung. Oh, kan la chukle la thana adung mati di. Thana adung si dak jo. Mo chikli bang pahoi pahoi mati. Lasi short circuit ma me kecho dokok bang. Lasi, na tin nangto-ik tha de. Pini labangso rat pen balance, balance igen lagi, toll free number, just balance igen. Akhai Doctor MLA Rupsing Teron anparke man lahai le bang me kecho, sining kan de pine pule, lahai paklang dun nangnelo, lahai ke gerak dun nangpo. MLA Dorsing Bangpo, bangpo, lalu tu dah, song kali mo hala, sanksi tame, lang tame, pine pule, bak penal pamendu, Hemprek kevan thekji kali, non kedambom BJP asong lapen hangbomlo pusi rat atum aphan. Lapen akaprek aparty atum along ke যদি নাৰ্ভাছ হয়, যদি ভয় কৰে, তেতিয়া বেছি lapen man ke kehai Doctor Tuliram Ronghang thanpon ke non lalo aphan Mahamaya rat atum memorandum ko-an সদায়, সদায় মানুহৰ লগত কি কৰিব লাগে? Labangso ateng ke neli bor-i pon pusi rat aphan mate Mahamaya rat atum aphan লগত থ'ব লাগে। কিহৰ কাৰণে? যদি বিপদ আপদ যদি হয়, যদি ঘৰ চৰ ভাঙি যায় ভূমিকম্পত, ভগৱানে কৰক সেইবোৰ নকৰক, হৈ যাব পাৰে। যদি মানুহ ফচি যায়, সেই ফচা সময়ত উদ্ধাৰকাৰী দল আহি পোৱাৰ আগতে আমি সেইবিলাক খাই অকণমান নিজকে বাচি থাকিব পাৰোঁ। আৰু যিবোৰ ঔষধ পাতি লগত ৰাখিব, হোষ্টেল ৰাখিব লগত। যদি ফচি আছে ক'ৰবাত, মাতিব পৰা নাই, কাকো শুনা নাই আপোনাৰ মাত, তে হুইচেল দি মাৰি মাৰি হ'লেও আপুনি নিজৰ উপস্থিতি মানুহক জনাব পাৰে। Anke non ke la sining kangdeng apor, যেতিয়া ঢেৰেকনি মাৰে, sining kangdeng apor lo pulotangte, la temon kevang aphrang lo, kevang cheng lo pulotangte nelitum la TV point, TV point ta hala, fridge point, inverter point, lahai, la ke, TV back side la cable la, dish pen kedo do, Tata dish lahai, lahai. Nelitum hek lap nai. Athema current sining kangdeng area ke nangthan bo chikli bang bo se main dak ke sining kangdeng. Temon kethe, anke non ke temon apor lo, temon the, temon kethe ahut. La, thengpi rong koda titi, current dak pe titi, current dak pe lo pulotangte, main main mane theklong pulotangte, oda mane pate bok nangne, thana tame, la 1077 tame nangtum dial iknon, phone noi, bang ACB along phone noi, main switch than nepo. Kalite dak chainong chelong monit pen lok ta la nangchedan tan dak lo. Lasi, chikli kelang pulotangte itum kephere pen, kekatun do. Lasi, laso aphrang. Ante pini birta la-ansi ington-iklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.